Mem ndizibulisele kubaphulaphuli ku6 Notes ngegama lika Yesu. Anibanjwanga silingo singeso sabantu. Xa kwakulingwe uYesu yena ngenqusi 6 Notes entlango besingobani nathi. Esisilingo sikufumeneyo singakulalisiyo nasebusuku sucimba sehlela wena wedwa. Esisilingo sikhona nase next door, sikhona nakulamzi ungaphesheya, kube sisilingo sikubambileyo sidesignelwa abantu. Futhi esisilingo sikufumeneyo uThixo kwembathisa amandla wokumelana naso. Kuba wenje njalo kuYobhi, wayeka abantwana bakhe babhubha, wayeka imfuyo yakhe yatshabalala. Kuba kaloku esisilingo sasimfumene amandla okumelana naso uThixo umnikile ona. Anibanjwanga silingo singeso sabantu. Idlulithi uthembakele uThixo oyakuthi kunye nesilingo eso ithi xa uyifunda kwenye indawo sizingana ngemphandezelo ezi. Kuba imphandezelo zizala unyamezelo, unyamezelo luzala ithemba. Uthembekile uThixo, uThixo uthembeka 6 Notes. Sala umntana kwekukhomba ngebhoso emqaleni esithi ndifuna i2 yecuba, efuna uyothenga iziyobisi. Athembeke lo Thixo, athembeke lo Thixo 6 Notes. Umyeni akho seyithathwa esitratweni. Kuba kaloku ngale mihla yokusongwa kwehlabathi umfazi uhlukumeza omnye umfazi. Seyifuna udlula into bibeyindoda ngoku kuba ngumfazi ovisa omnye umfazi kabuhlungu, athatha umyeni walo mfazi kungabi mnandi kwelakhaya. Kuba kaloku kubi phandle apha. Kodwa ndithanda nto inye ithi iBhayibhile endiyifundayo ngemihla yokugqibela uThixo uzawuvusa umkhosi wentokazi. Kwelo lixa ke lingoku xa sivala le nyanga yoomama, sivala le nyanga inkulu kangaka, inyanga yowayidlokova, uThixo sesithumele Umhlobo Wenene. Uthi uthembakele uThixo owothi kunye nesilingo eso. Mhlawumbi mama kama-Asi abaphulaphuli impendulo nokuphumela esilingweni bakujonge ngaphandle esilingweni. Kungenzeka into yobana impendulo nesisombululo sesilingo sakho silapha phakathi esilingweni. Khumbula uMeshaki noShadrach noAbednego uThixo baphandaza bekuwo umlilo, wabahlangula ephakathi nabo, wangena esilingweni nabo ukuze bahlanguleke. Kungenzeka kuba isilingo sakho sawuhamba indawo ezininzi uzama usombulula akukho sisombululo. Kungenzeka kuba indlela yosombulula iyafana nendlela yokulingeka kwakho. Khangela kaloku amaSirayeli entlango ethiwa zinyoka, suke isisombululo sokubuhlungu babo yaphinda yayenye inyoka. Sinenyoka eyaletha emnqamlezweni enguYesu Kristu laphala ligazi. Kuba kayikuvuma silingwe ngaphezu kwesinako, uyawuthi kunye nesilingo esi aveza ithuba lokuphumela. Elithuba mama kama-Asi waliveza kuSamsoni. Seyiphelelwe ngamandla, sebemceba inwele, bemenza into yohlekisa, zaske zahluma inwele. Ndifuna uthi kuwe mama, noba kwenzeka ntoni, kukho mama njengoba sihle lapha abathi xa bebizwe ezigeyithini kukhwazwa kuthiwa makavele athi yithana ndikho. Kuba ubaleka amatyala, ubolile ngapha nangapha, zimali ezizalayo. uThixo namhlanje uzoveza ithuba kwimeko yakho. Kukwabazali abalala ngenyembezi, kuba abantwana babo bonke bayagula, banesifo. Kodwa uThixo uzoveza ithuba kwimeko enjalo. Kukho abantwana bathi ndiyafuna uziyeke ezantsi kodwa ndazi mandenze njani. uThixo uzoveza ithuba. Kukho abahla benyuka bephethe iCV besithi qonqo ndifuna umsebenzi, uThixo uzoveza ithuba. Kukho abaphethe intambo nepilisi bathi sendincamile kobubomi mandife bhetere, suba sancama. uThixo uzoveza ithuba. uThixo uza kunika amandla okumelana nguThixo njalo. Sizomisa uThixo njalo athi xa ethetha omnye nantso imvana ethwala isuse isono sehlabathi. Emama kama-Asi
Ukwayimeko sisawuhlangana nazo athi uThixo xa ithetha nathi athi yizani kum nonke nina nibulalekayo nisindwayo ngumthwalo kuba le meko usakwazi uyisa ngamanqina akho kodwa kubekho imeko ezisicinezela singafuni novela ebantwini athi kwezinjalo kanye biza ngathi nguThixo ndize kuwe ndikuhlangule ze wena undizukise xa sivala le nyanga sizawenyuka intaba ndifuna uthi mama kamaasi uThixo wasemandulo isenguye nanamhlanje la Thixo wayekhulula amaSirayeli angakukhulula nawe masithandaze unguThixo awunakufaniswa ungumdali awudalwanga ungumenzi awenziwanga ulinyanga lemihla uliliwala laphakade uyinqaba yethu ungumthuthuzeli emini njenkosi abantwana bakho bayantwizisa emini njenkosi abantwana bakho baqhelekile zimeko zokuphila kwabo abayicelanga lento nkosi yami baba abantwana abazazi bangene njani kwi-drugs kodwa Thixo kwathi mntu uthile owayengafuni unina noyise wathi ndinganifumani nje nina ndawunifumana abantwaneni benu ngoku baphethwe zizilingo zonina noyise Thixo sicela xa namhlanje uveza ithuba kulo makhaya kukho amakhaya Thixo omakhulu abalala bengatyanga ipeyi yabo ithathwa ngabantwana bababethe esitunwini sithi Thixo veza ithuba Thixo veza ithuba kwaba bakhalayo ngalomzuzu bathi Nkosi kodwa kubenini vela wena Thixo wethu vela wena Thixo wethu uthi ukufutshane kwabanhliziyo zityumkileyo wena Thixo mbaleke umntwana wakho uthi omnye ndikhe ndamdenke namncinci ndimdala ngoku kodwa zange ndambona uThixo esiyilungisa somandla zibonakalise siyakuthandaza ke Thixo phezu kwemitshato yabantwana bakho imitshato seyivukelwe ngumkhosi wangendawo thina Thixo siyarhanqa ngezwi lakho kuba igama lakho linamandla igama lakho lakubizwa liyaphilisa igama lakho lakubizwa liyahlula ububi nobumnyama igama lakho libalekwa bubumnyama somandla zibonakalise ngoKristu inkosi yethu amen amen wow baphulaphuli mandinibulise masithandaze uthuleleni Thixo kutheni inkosi uthe cwaka nje nge-8 ka-August amakhosikazi onke inkosi ebehlangene ePretoria esithi shutdown kwanele kodwa nge-9th inkosi sivuke sisifa isimbonono sokuba amakhosikazi amathathu eKapa abulewe ngamadoda angaziwayo ngoba ukuthetha komntu akanelanga uthuleleni Thixo thetha Nkosi ngezwi lakho Thixo wami kolunga Nkosi nge-9th ka-August Thixo bendikho kumhlaba sembekweni elapho upresident nomama besithi kwanele ngokuhlukunyezwa kwamakhosikazi kodwa nge-11 Nkosi kwaphaya embekweni kuthola umntwana one-5 years training engaziwa ushiywe ngubani na yini Thixo yini Nkosi uthuleleni Thixo thena uthe cwaka nje thena Nkosi uthe cwaka Nkosi nge-13 ka-August bendikho amadoda emile sithi not in our name thina sidlwengula sibulali kodwa nge-18 adutywa intombazana ikhutshwa yindoda amehlo ngoba ukuthetha kwethu kuphela endaweni wena Thixo uthe apha kuphela khona amandla ethu kuqala wakho thetha ngezwi lakho Thixo qala ngomfandetho wethu oh Nkosi ndiyathandaza yini Thixo utengwa njani
Nkosi. Ngachikini Nkosi xa uthandazwa ngumono wevoni njengam. Ubengethe uva ungajongi ungafaneleki kwethu. Kawujonge ezantsi Nkosi. Siyaphela Thixo. Elilizwe laba yintoni nangaphandle kwekuthetha kwakho. Sihlangule Nkosi thina iziteka zakho. Ezilulamileyo kuhlaselo lwentshaba zethu. Uthe kugqibeleni xa kuvalwa lenyanga yamakhosikazi kudala sithetha. Phakama Nkosi. Lithuba lakho eli Nkosi. Take dominion. Take the lead. Uze kugqibeleni Nkosi. Lithuba balo lwakho. Nofefe lwakho Nkosi. Luhlale phezu kwabantwana bakho abancinayo. Bana strongweni. Balapha balana bengenamatyala Thixo wam. Benzelwa amayelenge. Uhlala esikolweni. Kakuzawubhalwa. Ngoba kukho abangazugqiba ubhala. Ngoba sihamba nje kukho abasiplanayo. Thixo womthandekayo. Ukuze kugqibelele libe phezu komhlobo wenene. Nale nkqubo Nkosi yam uhlale kuyo. NgoKristu inkosi yethu. Amakholwa kwizwe lonke ayakuthi. Amen. Amen. Mfundisi wonke. Amen. Nomthunzi. Hey, hayi kwenze. Sigqibile sakufana nani baphulaphula